Yoo, assalamu alaikum, Gambiyankoolu, aniŋ ali baadiŋ maa leŋ Honorable Suleiman Saho. Tumandoo baato ali be a moyi la Standard le, wo King FM ko n lafita pour ka luwaa samba naŋ député buŋo to, miŋ be dendiŋ Public Order Act la, wo le mu luwaa miŋ ye a loŋ, moolu be maa la ɲaameŋ, niŋ i soolata ka finti, ka i la democracy, or i la democratic right, or i la ɲantoo miŋ ti ka a fintindi, niŋ i ye kuu je miŋ ye i niyo kuyaa, wo miŋ ye i kontaani, i ɲanta muŋ ne ke la. Ɲiŋ luwaa ɲiŋ miŋ be jaŋ, a luwaa ɲiŋ meeta le, kabiriŋ i si a fo tubaaboolu la jamaanoo, colonial law le mu, tubaaboolu ye a introduce pour ka n na banku diŋolu suppress, ka i muta, pour kana wuli noo niŋ i si independent kele. Wo le ye a tinna niŋ i be mammaŋo ke la, fo i si pamitoo taa, niŋ i maŋ pamitoo taa, i ka wolu soroŋ, i ka i arrest le, i ye i soroŋ. I ye wo le ke Ghana, i ye wo le ke Sierra Leone, i ye wo le ke Gambia. Wo luwaa kiliŋo ntolu taata n na wo le keetaa, kabiriŋ Sir Dawda Jawara la mansakundaa naata, wo luwaa kiliŋo fanaŋ be wo ɲaama jee le, a maŋ faliŋ, i ka a fo a ye Public Order Act. Fo Yaya Jammeh fanaŋ siita sanji 22, wo luwaa fanaŋ be wo le ɲaama. Adama Barrow fanaŋ naata fo sanji 7 niŋ feŋ, wo luwaa kiliŋo be jee. Anduŋ ali hakiloo be a kaŋ ne ko, solo Sandé, niŋ i ye a je a mutata, a niŋ a la moolu, Fatoumata Jawara ɲolu, Fa Keba Koli ɲolu, because i ye muŋ ne fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ luwaa i ye wo le tiɲaa, i maŋ pamitoo soto. Kabiriŋ itelu fanaŋ taata, i ye itelu fanaŋ soroŋ, i la party leader fintita a niŋ a la executive moolu, i ye wolu fanaŋ charge wo luwaa kiliŋo la. So, ntolu ye miŋ je wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ mu luwaa le ti miŋ ye a loŋ ɲanta a jiibee la, ɲiŋ maŋ ke politique kuu ti, ntolu maŋ tara ɲiŋ ke kaŋ ka a fo ko n ka a ke UDP le, n ka a ke NPP le, n ka a ke GDC le, n ka a ke party independent le, no, n ka ɲiŋ ke Gambia le. Moo wo moo si bula noo ɲiŋ kono le. Woto miŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, Banjul Commission, Gambia le mu a la dulaa ti, Gambia le mu jiyaa dulaa ti, Gambia le wo commission ɲiŋ londi, i ka a fo a ye Banjul Commission, Human Rights Commission miŋ be Banjul jaŋ. Wo ye ɲiŋ ne tandi ko Public Order Act ɲiŋ ɲanta faliŋ na le from permission to notification. ECOWAS la bundaalu fanaŋ ye wo tandi. AU, African Union la bundaalu ye a tandi, United Nations la bundaalu ye a tandi, anduŋ Gambia mu bankoo le ti miŋ ye a loŋ, a be ɲiŋ bankoolu kono le, a be ɲiŋ kafoolu kono le. Woto wo kamma, n na TRRC meŋ loota ɲiŋ bankoo kaŋ, wo fanaŋ ye recommendation o ke le ko ɲiŋ ɲanta faliŋ na le. Wo le ye n duŋ ɲiŋ biiloo samba naŋ. N maŋ ɲiŋ biiloo samba naŋ ka naa ka moo kuŋ kiliŋo maakoyi, wo ka naa ka bankoo taa ka a fo ko ali taa n ka moolu la sukisukindi mansakundaa kaŋ pour i ye fitinoo ke, hani. N niŋ a bee landi kuu le, n niŋ a niŋ saratoolu le landi kuu, aniŋ kuluwolu niŋ fammajiyeelu. Ko i be police kuntonkoo, niŋ i be Banjul le, OKM, i be a inform la le ko ɲiŋ luŋ sintaŋ, n lafita taa la ɲiŋ dulaa kaari, n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la jee, n lafita ɲiŋ ne la. So, i si a je, wo fanaŋ si a kalamuta, a be security la, a si ali jiibee, ali moo jelu le be finti la wo to, i si a je security dii ali la. Ntolu ye wo bee landi ɲiŋ luwaa kono, woto meŋ maŋ ɲiŋ luwaa loŋ, i si a kata, i ye a karaŋ, i ye a loŋ, janniŋ i be diyaamu la. Because Suleiman Kassama maŋ a la diyaamoo moyi, bari n ŋa a moyi le ko a diyaamuta. Anduŋ n be a fo la a ye ko, a si a la diyaamoo le ke, bari Suleiman Saho, a si nte joo. Surtout niŋ n naata banku dookuwo la, n naata pour ka bankoo dedaa, n na meŋ miiraalu samba kaŋ, n na meŋ benta naata bee nafaa la, n na mambata wo la. Woto niŋ a be diyaamu la wo la, a si a loŋ a ka diyaamu jumaa le jaabi. A si a faŋ kalamuta baake. You know, a ka meŋ fo wo le mu nte ko n bee bota suu le. N bee bota suu le, n na ɲoo loŋ ne, n kana duŋ ɲoo kasidaa. I ye a moyi, niŋ a mu IT specialty, a la IT ke. So, nte wo maŋ tara i la IT bundaa la. But i maŋ ke lawmaker ti, i maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ i si law analyze noo. N maŋ i la audio moyi foloo, bari n be i daani la horomoo niŋ buuɲaayaa kamma, baninkayaa kamma, badibunkayaa kamma, dandulaa ke kuwolu la, i ye kuu tu kuwolu la. So, ntolu be mennu daani na, wolu le mu depitewolu ti, mennu be NPP, mennu be GDC, mennu be NRP, ali na ɲiŋ jiibee, niŋ a ye a tara fanaŋ feŋ be jee ali maŋ lafi meŋ na, ali na sii n ŋa a jiibee ɲoo kaŋ, n ŋa a faliŋ. Bari ɲiŋ mu luwaa le ti, a ɲanta naa la waatoo le la, waatoo meŋ ye a loŋ duniyaa be soolariŋ le, Gambia be soolariŋ le. Woto n be Gambiyanoolu bee tentu la, n be ali jayi la, ali si duwaa n ɲe, fo ɲiŋ biiloo ɲiŋ, you know, n kana n jusoolu taamandi jee fo n na fo a la. Because ɲiŋ mu Adama Barrow la legacy le ti, ɲiŋ mu ntolu fanaŋ la legacy le ti. Because bii niŋ ɲiŋ paasita, i be a fo la ko President Barrow jamaanoo le mu ɲiŋ luwaa ɲiŋ falindi. Depitewolu mennu be six legislature, wolu la jamaanoo le mu. Minister mennu benta waatoo fee, wolu la jamaanoo, aniŋ banku diŋolu mennu benta wo fee. Because doolu be jee wolu faata, wolu be kaburoo to. Bari moo wo moo be niŋ wolu bee la legacy le mu ɲiŋ ti. So woto ali n bee deŋ, n ŋa a je ko luwaa niŋ a naata kendemaa, n ŋa a dookuu, a ɲanta dookuu la ɲaameŋ, a ye banku diŋolu nafaa. So n be n baadiŋ depitewolu, mennu ye a loŋ i be Gambia, i be APRC, i be NPP, i be independent, I'm calling on you people to rally behind us to support this bill to pass in the National Assembly. Ali baraka, aluta continue. Long live the Gambia, long live the Gambia. A baraka. Jërëjëf, jaaraama, bu fa.